Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi teleyayımı. Bugünki bizim musafirimiz, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universiteti tarih, sanat, qırımtatar tili ve edebiyatı fakultetine baqqan qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrasınıñ müdiri, filologiya ilimleri namzeti, dotsent Zera oca Sattarova. Zera oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Zera oca, ebette, siz böyle alicenap iş alıp barğanıñızdan sebep, bizler başta bir bizim qırımtatar tilimiz, acayip ana tilimizniñ alı aqqında bir-eki laf mıtlaqa aytmaq kerekmiz. Kafedramız qırımtatar tili üzerinde çalışa. Bugünki alı aqqında Çoq qıyınlıq körem bir şey aytmağa. Ne sebepten? Çünki qorantalarda qırımtatar tilinde halqımız laf etmey ve çoqusı qırımtatarlar qırımtatar tilinde laf etmege utanalar, çoqça rusça laf eteler. Şu sebepten alımız kün-künden zayıflaşa. Kelecegi ne olacağı daa belgisiz. Şu sebepten alımız çoq güzel degil demege böyle fursat körem. Afsus ki. Amma bizler, baqıñız, bugünde-bugün bizim acayip Qırım yarımadasında eki öyle bir bilgi çoqrağı, ya, faaliyet alıp baralar. Bu, Qırım federal universiteti ve Qırım müendislik-pedagogika universitetidir. Men bellesem, eger bizler qol qavuştırıp oturmasaq da, özlerimizniñ yönelişlerimiz boyunca işler alıp barsaq, o zaman, belki de, men añlayım, mına bu siziñ fikiriñizge Ana-baba degen meselege men bütünley qol tutam. Mında başta bir bu mesele evde çezilmek kerek. Amma episi bir meni bilgenime köre, siziñ universitette qırımtatar tili degen fen bütün fakultetler boyunca berile. Mına bu aqta da tafsilâtlıca cevap berseñiz. Biraz Belki men yañlış. Birinci sualge, yoq, yoq, doğru ayttıñız, doğru qayd ettiñiz. Birinci sualiñizge bir qaç söz qoşmağa isteyim. İnsan, yani balağa öz tilini sevdirseler, sındırseler yüregine, demek o onı sevse, er vaqıt o tilde laf etmege, onı ögrenmege aves etecek. Onıñ içün Ana-baba degen sözlerni qayd ettim. Elbette, bizim universitet bir unikal universitet deyim men. Er bir fakultette farqı yoqtır. Bu filologiya fakulteti olsun, injener, yani fakulteti olsun, ya da başqa bir fakultet olsun. Yani er bir yönelişte qırımtatar tili başqa fenlernen beraberlikte umumiy fen kibi ögrenile. Onıñ içün farqı yoqtır, qırımtatar taleben ya da rus, yani rus halqına ait olğan taleben, yani episi içün qırımtatar tili yani ögretile. Bu fen olaraq kirsetilgen oquv planlarına. Bu pek güzel şey. Mına bu başqa millet vekilleri, olar qarşılıq duydurmaylarmı? İç de. İç. Em de koridorda, başqa bir yerde ayatlarımızda körüşsek, bizge körseler, qırımtatar tili ocasını körseler, Selâm alküm dep keçeler ya da Selâm alküm deseñiz, Aleyküm selâm dep cevap bereler. Farqı yoqtır, nasıl milletke ait şu talebe. Er kes qırımtatarca, seni qırımtatar tili ocası olğanıñı körseler, senen qırımtatarca selâmlaşalar. Ve olar, bizim universitette pek çoq qırımtatarlar bar, dostlaşalar qırımtatarlarnen başqa milletler. Şu sebepten bazıları böyle büyük isteknen, büyük avesnen qırımtatar tilini ögreneler ve berilgen vazifelerni de büyük isteknen becereler. Men daa böyle bir, yani körmedim, iftira ya da narazılıq bildirgen, men qırımtatar tilini ögrenmeycem degen talebelernen rastkelmedim. Kölemi qaç saat berile mına bu başqa fakultetler boyu? Elbette, çoq degil, 18 İç olmağanda bir semestr, ya? Ebet, bir semestr, 18 saat, bu çoq degil. Amma anda qırımtatar tili degende, tamam qırımtatar tiliniñ imlâsı, yani grammatikası çoq ögretilmey. Çoqça qırımtatar, Ebet, da, laf da, laf, elbette, meselesi. dialoglar keçeler, adetler, yani ya bu mentalitet bir şekil, yani insan dostu kim olğanını, nasıl adetni kütkenini bilmek kerek, eger o şu insannen dostlaşsa, qonşu yaşasa, yani böyle yanaşa bizim ocalarımız bu fenni añlatmağa. Bu müit degen şey. Ebet, Doğrumı? müit, Olar mına ebet. bu müitke dalalar ve onıñ içün olarnıñ iç bir türlü itirazı peyda olmay. Bu, men bellesem, yahşı, faydalı ve kene de alicenap bir iştir, öylemi? Ebet. Çünki bizler nege çalışamız? Qırımtatar tilini böyle bir populârizatsiya degen meselesine, öylemi? Ebet, ebet. Güzel. Siziñ kafedrañız mına bu Oquv ceetten ğayrı, ilmiy ceetten, ilmiy mevzuñız nege bağlı? Kafedramıznıñ mevzusı bar, bu demek, qırımtatar tiliniñ aktual meseleleri. Şu mevzu üzerinde bütün kafedramız çalışa. Kafedramızda on oca bar. Tilniñ çeşit tarafları ögrenile, til tarihı, misal içün, sotsiolingvistika kibi saası, morfologiya, qırımtatar tiliniñ morfologiyası, morfologiyanıñ çeşit türlü Söz çeşitleri ayrı ocalarnen ögrenile, mükemmel şekilde ögrenile. Leksika, leksikografiya, demek, böyle saalarğa Yani yanaşalar. tilniñ bütün dereceleri boyunca sizlerde ayrı-ayrı böyle umumiy serleva olğanından sebep, sizler er bir dereceni ögrenmege İş köresiz, öylemi? Ebet, ebet. Ya, mevzu da öyle umumiy. Şu sebepten mevzu da seçildi, yani bütün qırımtatar tiliniñ bütün saasını qaplap almaq içün, yani aktual meseleleri, qırımtatar tiliniñ aktual meseleleri degen mevzu seçildi. Öyle. Ya, mına bu kafedrañıznıñ serlevasında qırımtatar ve türk tilşınaslığı degen, türk böyle bir komponenti bar. Bu ceetten sizde Stavka ceetten, em de nas derecede mına bu türk tiliniñ berilmesi? Bizde Qırım, bizim kafedramızda, yani bakalavriat şeklinde üç programmamız bar. Bu qırımtatar tili ve edebiyatı, rus tili ve edebiyatı, qırımtatar tili tili ve edebiyatı, ingliz tili ve edebiyatı ve qırımtatar tili ve edebiyatı, türk tili ve edebiyatı degen yönelişimiz bar. Bu yeni yönelişke talebe Talebeler er yıl alınmay, bir yıl alınsa, diger yıl başqa fakultetke şu talebelerniñ yeri berile. Elbette, çoq saat yoqtır türk tiline bağışlanğan. Bir gruppa, eki yılda bir gruppa toplana, sayısı da on talebe, amma bizde bar mütehasslar, türk tili boyunca mütehasslar ve elbette bizde Pek çoq işler daa qıyaslama şekilinde keçirile. Qırımtatar ve türk tilinen bağlı meseleler de kafedramızda köterile, muzakere etile ve ayrı seminarlarda ocalarımız çıqışta bulunalar. Atta kafedramız şimdi böyle bir oquv kitabı azırlay talebelerimiz içün, şu türk bölügine ait olğan. Men belesem, kelecek yılına şu bu iş, raboçaya tetrad, İş defteri degen bir iş yapıla. İşni bayağı yengilleştirgen. Ebet. Bu künge qadar biz türk menbalarınen qullana edik, amma çoq oñaytlı degil edi biraz, çünki qırımtatar ve türk yönelişine rus talebeleri de kele, asıl da bir söz bilmeyler ve biz, elbette, ne qırımtatarca, ne türkçe, olarğa pek zor edi. Onıñ içün şimdi çıqacaq iş kitabı, iş defteri biraz böyle bir Bu nelerge uyğun olacaq, bu meselege uyğun olacaq ve oñaytlı olacaq, elbette. Mına bu iş defteri degeni, o, türk tiline bağışlanacaq, yani anda qırımtatar tiline de ayırılğan bir meseleler bar. Bu temiz türk tiline. Temiz türk tiline bağışlanacaq. Çünki bu yabancı til. Ebet. Ve o bizim qırımtatar tilimizge soydaş kelgenine baqmadan, episi bir oña ayrıca bir diqqat ayırmaq kerek. Ebet, ebet. Ve qayd ettim, anda rus talebeleri de oquy. E, olarğa elbette, amma men bellesem, mına bu rus talebelerine belki qırımtatar tili boyunca da kerek olacaq mına böyle bir iş defterini yapmağa. Çünki olarnıñ derecesi, men bellesem, qırımtatar balalarına baqqanda episi bir bayağı aşağıdır. Qırımtatar tilinden de bar bizde iş defterleri. Endi bar, endi qullanasız. Qullanamız, elbette. Bu bar bizde, bunen qullanamız. Em de faydasını köresiñ. Elbette, amma biz onı iş defteri demeyik, metodiçeskiy rekomendatsiya, yani metodik tevsiyeler. O sizge praktikumğa oşağan bir şeydir, ya? Elbet, elbet, metodik tevsiyeler. Böyle bir başlanğıç devirde ögretken. Ebet, ebet. Güzel. Bu, elbette, men bellesem, bunıñ em faydası bar, em balalarğa da bayağı yardımı tiyedir. Çeşit türlü meşğuliyetlerden ibaret, yani, çünki tilniñ nazariyesini oquğanıñnen tilni mükemmel bilmersiñ böyle ağzaviy şekilde. Tilde laf etmek kerek. Mıtlaqa. Da, onıñ içün anda pek çoq meşğuliyetler qayd etilgen. Mına bu bir şeyni qayd etip keçtiñiz. Bir yılı eger sizler qırımtatar ve türk bölügini alsañız, ekinci yılı qırımtatar ve rus bölügini alasız. Yoq. Yoq? Yoqsa men yañlış añladım? Er yıl qırımtatar tili ve edebiyatı, rus tili ve edebiyatı yönelişke talebelerimiz kele ve aynı şekilde qırımtatar tili ve edebiyatı, yoq, ingliz tili, amma qırımtatar tili ve edebiyatı, türk tili ve edebiyatı bir, eki yılda bir kere. Öyle aytayım, daa da doğru olacaq. Mında eki yılda bir kere. Eki yılda bir kere. O nenen böyle bir Nege bağlı, ana, onı soracaq edim. Biz onı ekinci sene, bir sene qırımtatar tili ve edebiyatı, türk, türk tili ve edebiyatı olsa, ekinci sene ingliz tili ve edebiyatı, türk tili ve edebiyatı degen yönelişke alına. Türk tili saqlanıp qala, amma qırımtatar tili ingliz tilinen deñişe. Aha, sizde bir yıl qırımtatar tili ve türk tili, ekinci yılı ingliz tili ve türk tili. Türk tili daima qala, tek qırımtatar tili bir yıl berile, bir yıl berilmey. Añlaşıldı. Bu yönelişte tek. Bu, men bellesem, devlet yerlerine ayırılğan, ayırılğan yerlerge bağlıdır. Ebet, Doğrumı? Çünki mında öyle bir maqsat programması bar ve oña köre yerlerni toldurmağa kerek olacaq. Ebet. Böyle. Doğru. Güzel. Siziñ kafedrañız, mına bu oquv ceetten bir-eki añlattıñız, ilmiy ceetten de. Amma mına bu ilmiy seminarlar, olimpiadalar, böyle şeyler boyunca nasıl iş alıp barıla? Kafedramızda seminarlar keçirile, ocalar içün seminarlar keçirile, atta kollecler içün seminarlar keçirile. Bu endi bizde ananeviy Yılda, er yıl şu seminarlar keçirile ve kafedramıznıñ planına endi kirsetilgen. Onıñ içün bu seminarlar bizde bar. Ondan da ğayrı, mektep ocaları içün seviyelerini yükseltüv, povışeniye kvalifikatsiya deyler, böyle kurslar keçirile. Çeşit türlü Qırımnıñ çeşit türlü şeerlerinden, köylerinden ocalar keleler. Şu programmada iştirak eteler ve sertifikatlar, sertifikat degil, udostovereniyalarını alalar. Ayrı bir vesiqa. Ayrı bir vesiqanı alalar. Yani seviyelerini yükseltüv, povışeniye kvalifikatsiya deyler. Bunı kafedramız er yıl yapa. Aytam endi, ananeviy oldı, bir qaç yıl devamında bular keçirile. Poçtovıde kollec bar başlanğıç sınıflar içün. Anda da biz er yıl mart ayında kafedramıznıñ ocaları çeşit türlü mevzularnı seçip, şu kollecge barıp, şu seminarnı keçireler. Ayrıca bu seminarlarnen bağlı kafedramıznıñ içinde yıl devamında Eki, üç programmasına, yani nasıl planına, kafedramıznıñ planına köre, eki, üç tögerek masa keçirile. Tögerek masada bizim kafedra ocalarımız, qırımtatar edebiyatı ve jurnalistika kafedrasınıñ ocaları ve bizim magistrlerimiznen aspirantlarımız iştirak eteler. Pek meraqlı keçe şu tögerekler. Tek keçken sene belli bir sebeplerge köre mart ayında planlaştırılğan böyle bir tögeregimiz keçirilmedi. Epimizniñ başımızda. Distantsion şekline keçtik. Ne yazıq, amma azırlıq körgen edik. Qısmet etse, bıyıl onı planlaştıramız, yani devam etmege ve ümüt etemiz, distantsion degil de, yani körüşip, belli bir auditoriya içinde, canlı şekilinde biz onı keçirerik, devam eterik keçirmege. Tögerek masalarnı kafedramız keçire, kene de ayrı bir mevzular qayd etile. Bu mevzular ayrı bir tilniñ yönelişlerine, mevzularına bağlı, mevzularınen bağlı ola. De metodik, yani mekteplerde oquv kitaplarına bağışlana, yani olarnıñ azırlanuvına, yetişmemezligine, soñ biz mektep ocalarını de celp etemiz. Bazı de imlânen bağlı bazı bir meseleler köterile. Tilimizde pek çoq şeyler ögrenilgen olsa da, bir sıra da ögrenilmegen mevzular tura, öz tedqiqatçılarını bekleyler ve bazıda biz bir mevzunı ögrengende bir sıra qıyınlıqlarnen rastkelemiz ve şu meselelerini soñ böyle tögerek masalarda biz muzakere etmege tırışamız. Mevzu tek kafedra müdiri olğanına baqmazdan menim tarafımdan seçilmey, Mevzu muzakere etile, kafedramıznıñ ocaları arasında problemalarğa köre mevzu seçile ve şu mevzu üzerinde soñ ocalar öz tedqiqatlarını azırlap, şu tögerek masada biz olarnı çezmege tırışamız. Güzel. Men bellesem, talaş, kötek. Qavğa. Yoq, yoq, Bu bütün, ebet, bu ziyalılar olğanından sebep sizler böyle bir umumiy fikirge keledirsiz. Ebet, davalar ola, bağışlañız. Mıtlaqa. Dava, davasız olmaz, men bilem. Çünki bizler de aynı bir kollektivte çalışamız. Er bir alimniñ özüñ fikiri bar, amma bizim işimiz mına bu Fikir çoqluğından eñ faydalı soyunı saylap almaq da, oña onen ileride qullanmaq, öylemi? Ebet, ebet. Ve daa bir neni qayd ettiñiz, bu olimpiada meselesi. Men de fursatnen faydalanıp, teleseyircilerge, ocalarımızğa, qırımtatar tili ve edebiyatı ocalarına böyle bir Ricam bar, bizim universitet, atta kafedramız endi ananeviy oldı, er yıl fevral ayında biz olimpiada keçiremiz, ayrıca talebeler içün, mektep talebeleri içün ve studentler içün. Bu yıl biz ayırdıq, kene de aytam, olğan vaziyetke köre biz olarnı bir künde keçire edik, eki etap olaraq. Bu yıl tek talebeler iştirak etecekler fevralde ve mart ayında biz studentlernen keçirecemiz. Onıñ içün davet etem qırımtatar tilini ögrengen, qırımtatar tilini sevgen talebelerimizni öz olimpiadamızğa. Olimpiadamız yüksek seviyede keçe. Bu bağışlarsız mektep talebeleri. Mektep. Mına bu fevralniñ 25-ine olacağı, bu mektep talebeleri içün. Ebet. Ayrıca diqqat ayıramız, çünki ya talebeler qarışmasın, mında em universitet talebeleri bar, em mektep talebeleri. Tek mektep talebeleri içün. Qaçıncı sınıflar, Zera oca? Bağışlarsız, men endi azıcıq ögge keçem. Doquzıncı, onuncı ve on birinci sınıflar içün olimpiada keçirile. Olimpiadada iştirak etken talebeler çoq memnun qalalar. Er yıl biz onı keçiremiz universitetimizniñ içinde. Böyle bir müit yaratamız, qırımtatar müitini. Pek meraqlı açılış keçe. Biz başından, yani qırımtatar tilimiz o qadar teren tarihke dalğan til olğanını, öyle bir qudretli olğanını kirişte añlatmağa tırışamız. Ve elbette soñ talebelerimiz de, kelgen talebeler de qırımtatar tiline böyle bir ayrı diqqat ayırğan talebeler. Milliy urbalarda keleler, feskalarda keleler, böyle şekilde keçe olimpiadamız. Er yıl, keçken sene eki yüzge yaqın talebe bar edi. Çoq sevindik, sevine, böyle şeyni körgende yüregim öse. Deyim, demek, halqım yaşaycaq, onıñnen beraber tilim de yaşaycaq ve inkişaf etecek, deyik. Elbette, bazı bir vaziyetlerni köz ögüne almasañ. Onıñ içün bu yıl da ümüt etem, keçken yılından az talebe qoşulmaz. İnşalla, belki ondan da ziyade olur, dep ümüt etem, pek ümüt etem. Ve davet etem, kene de tekrarlayım, doquzıncı, onuncı, on birinci sınıf talebelerini ananeviy olğan olimpiadamızğa davet etem. Bugün bütün mekteplerge ilânlar yollanıldı. Onıñ içün diqqatsız qalmañız, qırımtatar tili ocaları. Da, ve şu sırada öz talebeleriñizni bizge olimpiadağa ketiriñiz. Mına bu siziñ olimpiadañızda iştirak etken balalar, olarnıñ nasıldır bir imtiyazları olamı sizge oqumağa kirgende? Bu, bir. Ekinciden, mukâfat ceetten, bu, çünki bular mektep balaları, er biri, men bellesem, az olsa da mukâfat bekleyler özleriniñ iştiragi içün. Eger böyle mukâfat olsa, maddiy ceetten sizlerge Kim yardım köstere? Bu yıl nasıl olacağı daa haberim yoqtır. Er yıl kiriş imtianlarğa talaplar deñişe. Bu biznen bağlı degil, yani. Siziñ özüñizniñ aqqıñız yoqmı mına böyle lokalnıy akt degen şeyge kirsetmege? Yani o bala sizde birinci yerni qazansa, oña misal olaraq on ball qoşa, olmasın on, olsun beş ball. Qoşula. Öyle şey sizde da Bar edi. Yoq. Bar edi, ya keçken seneleri? Ebet, bugünki künge qadar anda 100 ball qazansa, on ball berile edi ve aşağı, yani eñ ufaq, eñ alçaq ball, bu eki ball berile edi. Ebette, ball berile edi, amma er yıl biz biraz Qırımnıñ oquv tasiline, tasilinen bağlımız, Oquv tasil nazirliginen bağlımız. Eger andan böyle bir ne kelse, yani vazife, biz bu vazifege köre, bu qararğa köre iş tutamız. Eger andan razılıq berseler, Soñ biz O zaman bu siziñ imkânnen, çareñiz olacaq. ebet, biz bu Eger öyle razılıq olmasa, ebet, men bellesem. Biz böyle imkânnen faydalanıp olamaycamız. Onıñ içün bugünki künge aytıp olamayım. Bu yaqınca, yani kiriş imtianlarğa yaqınca, belkim, belli olur. Episi bir o balalar sizlernen bağ tutacaq. Ebet. Birinci, ekinci, üçünci yerlerni alğan, men bellesem, çünki bu olarnıñ meraqlarıdır, olarnıñ menfaatı. Ebet. Onıñ içün, men bellesem, olar sizlerni raat qaldırmazlar. Biz de olarnı raat qaldırmamız. Ya, ya mukâfatqa keçkende men Mukâfatqa da. bağışlarsız, ya. Yoq, yoq, nevbetnen, yani Ya. mukâfatqa. Elbette, bizim olimpiadada iştirak etken er bir talebe, er bir, yer qazandıñ, qazanmadıñ, yani sertifikatnı qazana bir kereden sertifikat, yani iştirakçi olaraq sertifikat berile. Sertifikatnı da biz böyle milliy üslüpte özümiz örnegini yaptıq. Er şey qırımtatarca, yani böyle-böyle olimpiadanıñ yarışında iştirak etkeniñiz içün, yani böyle sertifikat qazandıñız degen sertifikatlar er kes içün berile. Elbette, birinci, ekinci, üçünci yerini qazanğanlarğa biz diplom beremiz. Kene de bu diplomlar böyle bir sade degiller, milliy üslüpte yaratılğan, belli bir örnekli dülber sertifikatlar ve diplomlar. Maddiy şekilinden de, elbette, ocalarımızğa da Oca, talebesini azırlap bizge ketirgen ocalarğa da biz sertifikat beremiz. Çünki bu oca vaqtını sarf etti, masraf etti yoluna, vaqıt coydı, bizge qol tuttı. Biz de olarğa çoq minnetdarmız ve minnetdarlığımıznı böyle bir sertifikatlarnen ve, elbette, öz kitaplarımıznı ediye etemiz bu ocalarğa, bahşış bağışlaymız, elbette, öz Çıqarğan, yani öz paramızğa çıqarğan luğatlarnı, kitaplarnı ediye etemiz. Bazı de bazı bir yazıcılar bizge qol tutalar ve bizge öz kitaplarını ediye olaraq bereler. Biz olarnen Bahşış olaraq, Zera Da, da, oca, bağışlañız, bahşış olaraq, bağışlañız, bahşış olaraq ve biz ocalarğa, men bilesem, oca içün eñ güzel bahşış, Bu kitaptır ve ocalarnı biz Doğru. böyle taqdirleymiz. Maddiy şekil, maddiy tarafını böyle şekilde çezemiz. Talebelerge kelgende, sponsorlarnı qıdıramız. Muhammed Ali bizge er yıl qol tuta ve ayrı para ayıra. Universitetimiz diqqatsız qalmay. Yani bizniñ studentler komiteti bar, olar bizge ayıralar. Çoq degil, elbette, amma çarelerine köre, çarelerine köre bizge para ayıralar. Ve, elbette, biz de bu olimpiadadan bir hatıra olsun dep, olarğa böyle bir znaçok, milliy bir üslüpte olimpiya, bir tüs, elbette. Mıtlaqa yapasız. Yapamız, Güzel, da. Zera oca. Ediyeler öyle güzel olmasa da, amma biz tırışamız, İç olmağanda çaresine sizler köre. olarğa diqqat ayırasız ve er birini diqqatsız qaldırmaysız. Ebet. Em de para şekilinde talebelerge berile böyle bir ediyeçikler. Bu, bu, bu güzel bir, men bellesem, olar içün Bahşış. meraqlı bahşışlar. Men bellesem, olar da tek şu sebepten degil de, başta bir ana tiline ürmet ve sevgi bildirgenlerinden sebep iştirak etmege çalışadırlar. Zera oca, afsus ki, vaqtımız soñuna yetti. Ya, mına böyle, bizler daa çoq şey aqta laf etmedik, amma ileride laf etermiz, inşalla. Onıñ içün siziñ bizim teleseyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olur edi? Men talebelerimizge er sefer aytam, şimdi de tekrarlanmağa isteyim, insan özüni az buçuq ürmet etse, az buçuq, öz tilini, Öz halqınıñ adetlerini ve öz tarihını bilmek kerek. Onıñ içün keliñiz, öz-özümizge ürmet eteyik, tilimizni unutmayıq, ögreneyik ve bileyik. Ve ana-babalarğa da büyük ricam bar, bu şu birinci çıqışımıznıñ birinci sözlerine qaytam, balağa sevgi ana-babanıñ aytqan masallarından, aynenelerinden, Sındırile. Onıñ içün keliñiz, evde bir müit yaratayıq de, sevgi aşlansın milletine, Vetanına, tiline, adetlerimizge ve. tarihımıznı de öz balalarına ikâye etip añlatmağa tırışsınlar. Özleri bilmeseler bile, balalarınen beraber ögrensinler. Mına böyle tevsiyem bar. Keliñiz, deyim, bizim kelecegimiz, men belesem, bizlerden bağlı. Birevlerni tedqiq etkence, birevlerni mısqıllağance ya da güzel. Qolumızdan kelgeni qadar epimiz yapmaq kerekmiz. Yani biz tırışayıq. Ya, bizler tırışsaq, neticesi de, men bellesem, yahşı olur. Evet, da, doğru aytasıñız. Çoq sağ oluñız, Zera oca, kelip yaraştırğanıñız içün. Ürmetli teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, programmamıznıñ musafiri, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetine baqqan qırımtatar ve türk tilşınaslığı kafedrasınıñ müdiri olğan acayip Zera oca Settarova edi. Sağlıqnen qalıñız, eliklerde körüşeyik.